Ĩtina wa mbanga ya mwaki sukulunĩ wa Katoloni, vala nyũmba ya ũkoma ya imwana ĩvĩe vyũ yathela, amwe ma amanyĩw'a ala mesiwa nĩ asyai moo nĩmenũka, angĩ maitiwa sukulunĩ kũu ũkunĩkĩli mbeange ũendee. Kwĩanana na director mũvĩanĩ wa kĩsomo kaũndĩnĩ ya Masakũ, Margaret Mwirigi, nĩ kana vai mũmanyĩw'a ũnakwata mawũũmĩsya manene sukulunĩ ũũ, ĩndĩ no amanyĩw'a ma eĩtu matelemile nĩ kwona mwaki. Nake minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kaũndĩnĩ ya Masakũ, Consolata Mutisya, aineena ĩtina wa ndambũka sukulunĩ ũũ, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na ũũngamĩi wa sukulu ũũ kwona ũndũ amanyĩw'a asu meũtetheew'a kũsyoka masomonĩ na kwĩyũmbanĩsya mũtiani wa mũthya wa mwaka. Daniel Mwongela ena maũvoo. Aineena sukulunĩ wa sekondalĩ wa imwana eĩtu wa Katoloni ũkamba wa Masakũ, vala evikĩte ena maovisa angĩ mũvĩanĩ wa kĩsomo, director wa mũvĩa wa kĩsomo kaũndĩnĩ wa Masakũ Mwandu, Margaret Mwirigi, nĩwaelesya kana ta mũvĩa wa kĩsomo me mwamba na mĩvĩa ya ũseseei nĩmaendee na kwĩkĩa mawalany'o ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya mũuo nĩwaendeea na ũthingĩlĩĩlwa. Ũndakũlya masukulu kaũndĩnĩ ĩno mekĩe mawalany'o ala maĩlĩte ma ũseseei nĩ kenda kũĩkĩĩthya mbanga ithi sinaendeea na ũkitĩka. But we are happy that there were no casualties. After the fire, when the girls, because it's a mixed school, when the girls saw the fire, they were affected by what has happened. Those who are not strong, they fainted, but they were taken to the Level 5 hospital, Machakos, and the counselors there counseled them, and they became strong and came back to school. So there was no casualty. I want to say, when parents heard this, because most of the students are day scholars, they came, and the other parents, those who came and felt they want to go with their learners, we were able to release them, but we maintain a record. However, the school was not closed. The other learners are in school and the board members are in school. The school fires have become a problem to most of the schools. We have had security meetings in all the sub-counties together with the Ministry of Interior, and we have charted the way forward that security should be beefed at the dorm areas, and specifically to this school, we have agreed that, and even in any other school where we find students are not settled, we are asking for support from the police so that the students are safe. Nake minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ Mwandu, Consolata Mutisya, nĩwaelesya kana yu nĩmaminĩte kũkwatĩanĩa na sukulu ĩno na kwambĩĩsya ũnengane ũtethyo, vala waathana kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti nĩkũendeea na ũnengane ũtethyo kwa sukulu ũũ nĩ kenda kwona ũndũ amanyĩw'a ala meteele mĩtiani ya ũmina mwaka meũtetheka na walany'o wa kĩsomo kũendeea nesa sukulunĩ ũũ. Kwoou ta twĩ kaũntĩ ya Masakũ, nĩtũkie tũkolilya tũtonya ũtethya ata sukulu ĩno nĩ kana syana siendee na masomo. Tĩsĩ yu twĩ taamu wa katatũ ĩla syana syĩtha syĩyũmbanĩtye mũtiani wa national exam, na nũseo iketha syĩ vaa sukulu syĩsoma. Ta twĩ kaũntĩ ya Masakũ, ĩla kĩĩ kĩneethĩiwe nĩmanaeteiwe ũtethyo, nĩmanaetewe mavula, na maetewe syĩndũ ingĩ sya ũtũmĩa, na nĩtĩkũendeea ũkwatĩanĩa namo nĩ kana wĩse ĩthĩa syana ii nĩsyasyoka mĩtũkĩ na nĩsyaendeea na masomo moo. Kĩla ndonya ũkũlya masukulu mekĩe measures, security measures, nĩ kana mbanga ya mũthemba ũũ ndĩkethĩawe. Aitwa na matũngwa. Masukulu mekĩe measures nĩ kana syana kĩndũ kya mũthemba ũũ kĩikatate kwĩthĩwa ĩngĩ. Na syana sitũ nĩngũmũkũlya ala mwĩ masukulu, kũvĩvya sukulu ti kũtw'ĩka nĩmwatw'ĩka famous kana mũendee nesa. Nĩ wasyo mũnene kwenyu na kwa asyai menyu, nũndũ tu yu ta yu mwaĩle ĩtha mwĩ kĩlasinĩ mũisomaa, lakini yu mesilya onthe matũngiwe vaa mwaki, mbanganĩ ĩno ya mwaki. Ũu wĩũka ĩvinda yĩla amwe ma asyai mamina kwosa amanyĩw'a moo kuma sukulunĩ ũũ, amanyĩw'a angĩ maitiwa ũkunĩkĩli ũendee na ũtwaĩw'a. Watoto saa hii wengine hawana viatu, hawana nguo, hawana chochote saa hii, wanalia, wamama wanakuja wanalia sababu watoto wao hawana nguo. So tunaomba tusaidiwe. Asante. Nashukuru Mungu kwa hayo, but vitu zake zote zimechomeka, vitabu, sanduku, mattress, kila kitu hana, amebaki tu na nguo peke yake kwa mwili, nguo moja, hana chochote. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa imwana eĩtu wa Katoloni kaũntĩnĩ ya Masakũ.